To My eyes desire and I long to worship Thee. You are my friend and you are my brother, even though you are a king. Dios nos permite una mañana más para poder escuchar la palabra en un día donde realmente podemos ser parte del alimento el cual Dios nos da. Solamente por Él podemos avanzar, por su palabra, la cual Él nos da. Muy necesario el escuchar cada día, ¿no? También tenemos en la hora piadosa, también los miércoles, en la noche, muchas formas de poder escuchar la palabra. Así Dios nos permite. Vamos a comenzar alabando, vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 512. Himno 512, Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre, cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable, cada día te bendeciré. Solamente Él puede ser exaltado, ¿no? Solamente Él puede ser glorificado. Él nos ha hecho sus hijos mediante Jesucristo, cuando derramó la sangre en la cruz. Y fuimos comprados por su sangre, somos limpios, lavados, porque Él así pagó por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 362. Himno 362, anhelo trabajar por el Señor. Anhelo trabajar por el Señor, confiado en su palabra y en su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo cada día trabajar y esclavos del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser obrero de valor, confiado en el poder del Salvador. El que quiera trabajar hallará también lugar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. La palabra nos dice, ¿no? Cuán hermoso es ver a los hermanos unidos, con un solo corazón, avanzando por Jesucristo. Realmente el poder trabajar para el Señor es algo tan hermoso, algo que puede llenar nuestros corazones, mucho más que el trabajo cotidiano, porque es un trabajo para Dios mismo. Y de esa manera poder llevar la palabra hacia los lugares donde lo necesitan. Siempre, ¿no? Algún cargo, alguna posición que nos permita, podamos ser parte y avanzar. Vamos a cantar el himno 504. Himno 504, cuando allá se pase lista. Cuando la trompeta suene en aquel día final y que el alba eterna rompa en la claridad, cuando las naciones salvas a su patria lleguen ya y que sea pasada lista y de estar. Cuando ya se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. En aquel día sin nieblas en que muerte ya no habrá, y su gloria el Salvador impartirá. Cuando los llamados entren a su celestial hogar, y que sea pasada lista y de estar. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. Trabajemos por el Maestro desde el alba al vislumbrar, siempre hablemos de su amor y fiel bondad. Cuando todo aquí fenezca y nuestra obra cese ya, y que sea pasada lista y de estar. Cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. Al morir Jesucristo por nuestros pecados, nuestro nombre está escrito en la lista, ¿no? Por eso debemos estar siempre reconociendo que Él es el que nos ha salvado, que por Él hemos sido salvados, porque Él vino a este mundo para morir por nuestros pecados. También así mandamos saludos, ¿no?, a los que nos sintonizan mediante las redes sociales y también por Radio Jerusalén, que este tiempo es tan hermoso para poder escuchar la palabra, para poder compartir con otros y más aún el poder asistir a este lugar donde Dios nos permite. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 492. Himno 492, Cuán gloriosa será la mañana. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa, en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto ya habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano fiel y verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Amén, ¿no? Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. Sí. Todo el mundo va a recibir esta salvación. Por eso nosotros somos instrumento de Dios para llevar ese evangelio, para cumplir ese mandato que Dios nos ha dado, de ir y predicar el evangelio hacia las naciones, y todos podremos recibir a nuestro Señor Jesucristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 20. Himno número 20, ¿cuán grande es Él? Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí murió. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Buenos días, hermanos. Hoy tenemos una gracia para poder escuchar la palabra y sobre todo Dios tanto nos quiere bendecir por medio de la palabra y así nosotros también escuchando y podemos, ¿no? Podemos como vestirnos de esa gracia. También yo veo que mientras que somos jóvenes y podemos aprovechar para anunciar el Evangelio. Yo veo que Dios va a trabajar, por eso cada momento nosotros, sin perder el tiempo y sin perder como todo lo que se nos presenta, podemos aprovechar en Cristo Jesús. Amén. Dios, en esta mañana vamos a invitar para el servicio de este domingo, vamos a invitar para que pueda orar, el hermano Peter va a orar para el servicio de hoy. Después, continuamente, vamos a escuchar testimonio de los hermanos y hermanas. Sí, por favor, hermano, pase. Gracias. Buenos días, hermanas, hermanos. Por la gracia de Dios, hoy voy a dar la oración de esta mañana, de este domingo. Pueden inclinar sus cabezas, por favor, hermanos. Dios Padre, esta mañana queremos acercarnos a usted, agradecido por todo lo bueno que hace en nuestras vidas, por darnos su palabra cada domingo y todos los días en la hora piadosa, Padre, podemos nosotros recibir su palabra mediante sus siervos, Padre. Así está, hoy día también queremos agradecer por este tiempo que nos permite de tener esta reunión dominical, Padre, donde nosotros, por la gracia de usted, vamos a recibir mediante su siervo, Pastor Andrés Lin, la palabra que nos refresca nuestro espíritu, Padre. Ese alimento espiritual, esa leche espiritual que siempre necesita nuestro espíritu, Padre, pueda también alimentarnos y así poder nosotros seguir avanzando dentro del Evangelio. Esta mañana que también queremos orar por la Iglesia de la Paz, Padre, usted también pueda disponer el lugar, Padre, para que nosotros podamos trasladarnos. Todos los domingos tenemos que ir a un local, Padre, por el espacio que no tenemos, Padre, pero por su gracia nosotros lo lograremos obtener, Padre, teniendo la fe, la esperanza en usted, poniendo nuestro corazón, Padre, fluyendo nuestro corazón junto con usted, Padre. Así esta mañana también queremos orar por el campamento mundial que nos aproxima el próximo año, Padre, que también los hermanos puedan tener ese corazón abierto a participar y invitar, Padre, a muchas personas que también puedan alcanzar la salvación en este tiempo que es tan difícil, Padre. Necesitamos urgentemente muchos hermanos, muchas personas puedan participar y alcanzar la salvación, Padre. Recibir el evangelio de salvación que la iglesia profesa, Padre. Así esta mañana también queremos pedir por todos los hermanos que están delicados de salud, por los hermanos que también tienen necesidad, pueda bendecirles con salud y también con trabajo para que puedan sustentar, ofrendar las necesidades de la iglesia, Padre. Financieramente necesita su iglesia también un apoyo, Padre. Todas las iglesias de La Paz, de Bolivia, necesitan, Padre. Usted también pueda permitir a los hermanos tener un sustento diario, un trabajo para que puedan ellos también abrir sus corazones, Padre. Dios Padre, esta mañana así también queremos orar por todos sus siervos, Padre, los evangelistas, los seminaristas, Padre, los voluntarios de la iglesia, también pueda cuidar de ellos, con su palabra siempre tenerlo fortalecidos dentro de la fe, Padre, y también cuidar su entrada, su salida, Padre. Esta mañana también queremos orar por este culto que vamos a tener, Padre, que sea usted trabajando en la boca de nuestro siervo pastor Andrés Lim, y también los hermanos tengan el corazón agradecido de recibir la palabra, Padre. Permita a los hermanos asistir a esta reunión, que tengan su corazón siempre abierto a recibir su palabra, Padre. Así esta mañana agradecido, oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermano, muchas gracias. Y ahora es tiempo de testimonio, ¿no? Entre ustedes, los que desean testificar libremente pueden salir, ¿no? Yo creo que este domingo hay bastante testimonio y bastante, como hubo programas o en diferentes zonas hubo seminario bíblico, ¿no? Por eso pienso de que así va a realizar. Sí, ¿quién de ustedes quiere testificar, no? Podemos aprovechar el momento que tenemos, el tiempo que tenemos. ¿Alguien quiere testificar? Valientemente puede salir, ¿no? Sí, pase, hermano, sí, por favor. Sí. Hermano, buenas tardes, o buenos días, hermanos, buenos días. Yo estoy agradecido a Dios porque nos permite estar en la iglesia, nos permite que en nuestro tiempo podamos tener en la iglesia, ¿no? Y el pastor siempre menciona de la iglesia, ¿no? La iglesia para mí también es cobertura, me protege, ¿no? De todo mala situación, problemas, situaciones, y yo me siento protegido por la iglesia, por el siervo. Aunque escucho la palabra, pero a veces me olvido. Cuando yo escucho al pastor Andrés y a otros pastores también, ¿no? Pastor Shim, también al pastor Daniel, y de verdad lo que comparten me maravilla, me pone como así, como algo nuevo, ¿no? Y de verdad eso a mí me da alegría a mi vida, me da alegría, me da fuerza, me da esperanza. Pero como soy un ser humano débil, aunque a veces en mi pensamiento me dice que soy fuerte, ¿no? Pero de verdad soy con muchas falencias y olvido fácilmente la palabra y también trato de recordar, ¿no? Y Satanás ahí es donde trabaja, ¿no? Poniéndome pensamientos. En el trabajo que estoy incluso De por sí, ¿no? Surgen problemas y yo a veces, ¿qué es lo que hago? Me preocupo. Ay, me han asignado más hojas de ruta y cada viernes nosotros tenemos que presentar en nuestra bandeja cero, ¿no? O lo mejor posible que sea cero, sin hojas de ruta. Y si hay alguna hoja de ruta pendiente, mencionar por qué está pendiente, ¿no? Entonces, así a mí con eso, con esa carga me preocupo y surgen algunos problemas en el trabajo y más me preocupo. Y escuchar la palabra, me dice que, escuchando la palabra me dice que todo se va a solucionar, me dice. No, no te preocupes, que no tienes que por qué preocuparte o esforzarte, todo se va a solucionar. Y yo digo, pero si no hago nada, ¿cómo se va a solucionar todo? Digo, a veces, ¿no? Pero por la gracia de Dios yo quiero creer también en eso, ¿no? Sí, todo se va a solucionar, todo se va a solucionar. Y no sé, no sé cómo se va a solucionar, pero se va a solucionar. Y de verdad que poco a poco se van solucionando las cosas. Veo que en mi trabajo mis compañeros me ayudan también. También algo importante que he aprendido en la iglesia es sabiduría es pedir ayuda. Entonces yo pido ayuda, aunque tal vez se vea, no sé, pues me critiquen, ay, ¿cómo no vas a saber? Pero pidiendo ayuda se solucionan también los problemas. Entonces, de verdad a mí la iglesia me ayuda bastante. Como les digo, me da fuerza para avanzar y me da esperanza, fe para avanzar, para vencer todo situación o problema que surge en la vida, ¿no? Y así, ¿no? Así yo estoy agradecido a Dios porque también hoy a la célula 2 y 22 nos tocaba hacer el almuerzo, ¿no? Y yo a veces no quiero, pues, porque es molestoso, ¿no? Es pesado, es levantarse temprano, pero gracias a mi esposa, ella me empuja, ¿no? Mi esposa es quien me empuja. Y yo estoy agradecido a Dios por eso, ¿no? Porque me empuja y podemos avanzar juntos como matrimonio. Y por todo eso yo estoy agradecido a Dios. De verdad que Dios me permite estar en la iglesia y yo quiero también que Dios me siga teniendo esa hambre del Espíritu, porque en un tiempo yo he vivido en mí. Yo he recibido la salvación en el 2007, entonces ya estoy años aquí en la iglesia y en un tiempo he notado yo cuando me he enfriado, porque ya no era como antes. Los cultos que venía solamente eran domingos y solamente escuchaba por escuchar, pero gracias a Dios me ha dado nuevamente esa sed de querer seguir escuchando la palabra, de querer seguir alimentándome. Y eso me alegra bastante a mí, y me da mucha alegría poder escuchar la palabra. Y creo que me pasó el tiempo. Muchas gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. Y cada momento, ¿no? Así Dios está guiando nuestra vida. Y también, como cada vez que escuchamos la palabra y practicando, entonces sería muy bien, así pensaba, ¿no? Porque durante toda la semana yo vivo en la calle, pero viniendo a la iglesia también puedo escuchar la palabra y puedo recibir, que es lo que puedo. Pero durante esta semana también fui expositor, entonces pensaba de que, aunque yo predicaba, pero me veía que yo falto mucho y también no tengo interés de la palabra, eso me sentía, porque compartía sobre la vida de Elías y Eliseo, quien recibía su... No le quería dejar a Elías, ¿no? Porque él quería recibir cómo se lo va a llevar, cómo se lo va a arrebatar así, ¿no? Entonces quería recibir ese corazón, por eso pensaba, claro, hasta cuándo yo, hasta cierta parte puedo seguir, pero más allá ya no creo. Entonces pensando así me quedé, ¿no? Pensando, Dios sí o sí debe utilizar nuestra vida, pero para que utilice nuestra vida nosotros también tenemos que estar bien unidos con Dios, con la iglesia, con el siervo de Dios. Entonces vamos a continuar, ¿no? Con, o alguien, algún hermano más quiere compartir su testimonio obligatorio. Sí, tal vez tenemos 5 minutos por ahí, sí. Gracias. Antes que nada, muy buenos días, hermanos. Sí, hoy estoy aquí, ¿no? En esta semana nosotros tuvimos seminario bíblico, ¿no? Son área 5, ¿no? Juntos realizamos. Entonces, yo cuando pastor un día me llama, ¿no? Estaba descansando, ¿no? Después del trabajo, y pastor me llama y me dice, ¿no? ¿Usted por qué se reunió con Zona 12? Y debe hacer solo nomás. ¿Sí? No, solo para que venga pastor, estamos haciendo así. Entonces, cuando pastor me dijo, ¿por qué se reúne con Zona 12? Así un poco me sentía mal, ¿no? ¿Por qué me está prohibiendo así, no? ¿Por qué pastor me dice así? Después hablando, ¿no? Poco podía captar, ¿no? Su corazón. ¿Qué quiere el pastor así? Mejor avance con la área nomás, así, con su área 5. Mucho mejor así. ¿Cómo puedo avanzar? No, lejos es esa área 5, es allá frente, así, mi zona cerquita con zona 12. Ese peso tenía también, ¿no? Pero con hermano Jacinto conversando, ¿no? Y con hermano Edwin Pucho, nosotros podíamos realizar, el expositor era pastor, ¿no? Habían invitados nuevos que han escuchado el evangelio también. En mi pensamiento era así, es lejos, los hermanos no van a venir, nosotros sentaditos ahí, así. Pensamiento, ¿no? Totalmente. Y como en este tiempo yo también, ¿no? Como hermano hace rato testificando, yo escuchaba, ¿no? Decía, ¿no? Que un momento me sentí que ya estoy como enfriado, ¿no? Apartado ya, no siente ya compartir el evangelio, ya no hay ese corazón así. De mí también, ¿no? Surge ese corazón. Tal vez algunos hermanos, tal vez están bien como para compartir, ¿no? Ese corazón tal vez, pero en mi corazón cambió, ¿no? Yo les comentaba un testimonio en reunión de guías, ¿no? Obreros. Un tiempo yo quería compartir el evangelio. Yo quería ser guía, como hermano Santiago, ¿no? Compartir, hermanos, yo quiero compartir, así en mi corazón, ¿no? ¿Cuándo puedo compartir como él, así? Pero al día el pastor me dice, usted va a ser guía, va a compartir. Pucha, ese momento ya cambió el corazón totalmente. Ahora no quiero hacer nada, ¿no? Así. Pastor, usted puede enviar otro guía aquí, quejándome así, ¿no? Pastor un día vino, ¿no? Y me exhortaba así, compartiendo el evangelio. A usted como Esaú quiere entregar por un plato de comida lo que Dios te dio, así. Ese momento podía meditar también. Pero en mi hogar también, ¿no? A veces hay dificultad, en mi familia. En ese momento, yo lo que aprendí del hermano Santiago, ¿no? Muchas veces comentaba su dificultad, pero aunque teniendo esa dificultad en su hogar, en su familia, él venía, ¿no? Con sonrisa así. ¿Cómo están, hermanos? Así llegaba, ¿no? Entonces, yo me recordé eso, ¿no? Como el hermano, aunque tiene mucha dificultad, pero llega, comparte, ¿sí? Un día yo Escuchaba también Pastor Daniel, ¿no? Si tiene dificultad en su hogar, mejor vaya a compartir el evangelio. Así va a avanzar, va a solucionar. ¿Sí? Pero muchas personas quieren alejarse mejor. Dice, eso yo quiero hacer, ¿no? Me alejaré mejor, así. Me aparto. Pero mucho mejor es escuchar la palabra, ¿no? Cambia el corazón al instante. Escuchando otro corazón se siente. Pero mientras en mi casa nomás recibiendo mi pensamiento, estoy todo peor, ¿no? Estresado, triste, preocupado, así. Pero me pongo, ¿no? Así prédica, un audífono, escuchando así. Automáticamente cambia mi corazón. Ah, ¿qué estoy haciendo? ¿Qué estoy pensando yo así? Mejor iré a la iglesia. Todos los domingos, viernes, en estos últimos tiempos, ¿no? Como que en mi corazón no quiere venir, ¿no? ¿Cómo puedo ir así? Abajo ya es, así Prado. Así, ¿no? No hay auto. Mucho, ¿no? Quiero inventarme así. Pero hay muchos hermanos que llegan, ¿no? Yo me di cuenta también, algunos hermanos, cuando me tocaba limpieza, ¿no? Por algunas guías, ¿no? 8 guías, ¿no? Cada domingo. Ese día también yo me di cuenta, ¿no? Nosotros tenemos que estar a las 6, 7:30, ¿no? Limpiando todo así. En ese momento yo pensé, yo llegando al culto, solo a sentarme así, sentarme, escucho la palabra y me escapo. Pero cuando me tocó limpieza, podía meditar. ¿Quién estaba preparando todo esto para que yo me llegue y me siente y escuche la palabra? Muchos hermanos, ¿no? Nadie quiere servir, ¿no? Pero más fácil es llegar, sentarse, escuchar la palabra e irse así. Eso también era mi corazón. Pero cuando realmente uno en ese momento está limpiando, ese ratito piensa, ¿no? Ah, algún hermano también para mí habrá limpiado, habrá acomodado las sillas, todo, toda la mañana así. No es fácil, ¿no? No es fácil así. Pero por eso podía agradecer a Dios, ¿no? Los hermanos guías también cuando toque limpiezas y participar, ¿no? Porque la verdad, nadie quiere estar en ese lugar. Todos solo quieren llegar a sentarse como yo, ¿no? Tal vez algunos hermanos también tienen ese corazón de servir. Pero en este tiempo, hermanos, les pido, ¿no? Oración por mi corazón, ¿no? Primero. Yo sé que algún hermano va a orar, ¿no? Ese hermano sí estaba hablando, oraré. Porque la verdad, ¿no? Muchas veces, como quiero dejar ser guía, ¿no? No quiero tener ese peso así, no, ¿cómo puede ser? Cada reunión de guías hay que ir. Otra hermana me llama, hermana, tiene que venir a ayudar, te toca limpieza, cuidado del auto, todo, ¿no? Guía siempre llama, ¿no? No a los hermanos no llama. Entonces, a veces en mi trabajo también, ¿no? Yo trabajo con poco trabajo pesado, ¿no? Entonces, el jefe me llama, ¿no? Así, así, ya, mira, esta falta aquí, así. En eso estoy renegando. Un hermano me llama, hermano, este tiene que hacer. ¿Cómo me pueden llamar? Totalmente como molesto, ¿no? Cuando termino de trabajar, recién podía pensar también, ucha, ¿cómo puedo reaccionar así? Así, hermanos, ¿no? En este tiempo, Dios nos dio la gracia para realizar el seminario también, estoy agradecido. Todo salió como Dios preparó, ¿no? Nosotros nada hicimos, solamente, ¿no? Echar el corazón nada más, hermanos. Agradecerles, muchas gracias. Sí, muchas gracias. Entonces vamos a invitar coro de niños. Ellos van a cantar, Dios está aquí, una canción van a cantar. Y después, a continuación, vamos a escuchar nuevamente Coro Nueva Alegría. Yo creo que Dios está trabajando y así nos va a guiar muy bien. Sí, pase por favor. está aquí, aleluya, tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como en la mañana se levanta el sol, tan cierto como yo le hablo, él me puede oír. Dios está aquí, aleluya, tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como en la mañana se levanta el sol, tan cierto como yo le hablo, él me puede oír. Firmes, saludo. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado coro de niños, ¿no? Por eso ahora también vamos a escuchar el coro de la iglesia, ¿no? Por eso a la tarde, hoy, después del culto, tenemos reunión casados y casadas y jóvenes, tercera edad y adolescentes, ¿no? Y también esta noche tenemos culto o culto unido en la iglesia Generación de Fuego, en el Alto. Por eso todos ustedes están invitados. Por eso en la tarde, ¿no? En la noche, sería a las 7 de la noche. Están con tiempo, ¿no? Pueden participar en la noche. Sí, muy bien, entonces. Por eso llegando, escuchando la palabra, va continuamente va a trabajar Dios en nuestro corazón. Sí, vamos a invitar coro, quienes van a cantar 2 himnos. Si por favor pasen, vamos a recibir con un fuerte aplauso. Cada momento está preparando y también nosotros también escuchando cada vez que haya evento vamos a escuchar. Por eso esta noche también nos vamos a ver en la iglesia Generación de Fuego en el Alto. También coro va a cantar. Pues vengan hoy. Sí, entonces hoy también vamos a ver el video de la universidad, es decir, la iglesia de Corea ha comprado una universidad, entonces vamos a ver el video. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳 그곳으로 가네. 따따라라라라라 따따라라라라 따따라라라라 따라라라라라 나뭇잎이 손짓하는 곳 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado y también testimonio y canciones. Entonces, sobre todo ahora vamos a escuchar la palabra de Dios. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim, quien nos va a compartir la palabra. Sí, muchas gracias. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, buenos días. Sí, 하나, 둘, 셋, 하나, 둘, 셋. 마이크를 테스트하고 있습니다. 하나, 둘, 셋, 하나, 둘, 셋. 자, ahora no está bien, ¿no? Buenos días, hermanas, hermanos. Sí, buenos días. Miraron bien a la universidad, se llama Kimcheon. Kimcheon, ¿está bien? ¿Desea ahí estudiar? Qankuna chaypi estudiay munawaqchischu kuraqña kankichis kanpis? Tiemponchispiqa chay universidadta mana rantirqanchischu. Pero ñuqayku suyayku wawasniyku chantapis allchhisniyku allin kasan llank'ana chayta paykuna rinankupaq qhipan watata kay qhipan wata hamusan chaypi paykuna hap'inqanku yachaqaqkunata kunan inscribisanku askha documentacionta paykuna ruwasanku chayqa nima ch'ampapichu astawan sumaqmanta kaypi kasan haqaypi mensualidad kanan tiyan maypichus tiyanku chaypi haqaypi matriculata pagananku tiyan. Pero pastor nin documentos nin tanku documentankutachus aprobachanqanku chay arinanqanku haqaypi iglesia yanapanqa chay waynasman. Coreapi manchay patapi uj killapi llank'asllapa q'ala junt'anqanku nin matriculasta tukuymata. Chayta iglesia yachachinqa. Iglesia ukhupi tiyan askha wawqimasis paykunaqta tiyan clínicasnin negociosnin tiyan empresasnin tiyan askha empresarios kanku haqaypi wawqimasisqa paykunata mask'aspa paykuna yanapanqanku. Kunan wata inscripcionta paykuna hap'isanku. Pikunachus riyta munaqkuna estudiayta atinkichis haqaypi. Chantapis kaymantapis wata kasaspa kaypis kay wata kaypi estudiasanki chay transferencia ruwawaqchis hinamanta haqaypi tukuchamuyta atiwaqchis chaypis atikun ruwayta. Chanta teología yachachiyta kicharillanqankutaq tukuy suyusmanta chayman kachanqanku hina wakichisayku kunanqa. Pastor askha suyan chaypi yachachinanpaq askha siervosta Diospaq chaypi sayarichinanpaq kay chaqa kaq evangelio tukuy niqpi willasqa kananpaq kay pachapi. Amén. Ñuqapis promocionashallanipuni kayta willashallanipuni kay suyupi. Encuentro Mundial Intercultural de Jóvenes Bicentenario 2005, Sucre llaqtapi chayman 15 waranqa runas chay o participantes chayamunqanku. Ñuqayku t'ukuriykuy waq suyusmanta phisqa pachaq runas hina Ecuadorman hamusanku, Perú, Colombia, Venezuela, Estados Unidos, Corea, Argentinamantapis hamullanqankupuni. Askha hamunqanku. Ñuqanchis astawan willaqasun chayqa astawan chayamunqanku phisqa pachaq runata hina t'ukurisayku chayamunankuta. Kay Bolivia suyumanta Boliviallapi kapuanchis iglesias tukuyniqpi. Wawqimasi salvuslla hayk'astaj kanku? 1500 casi 2000 khuskanpis rinqankupuni. Waranqalla richun Bolivia suyumanta hayk'aqta kanku? 1000. Chaywan extranjeros 500 Boliviapi 1000, 1500 ña ruwakun. Chantapis waqyasayku 1000 voluntariosta. Universidad San Francisco Javierpi, Sucre llaqtallapi 5000 yachaqaqkuna tiyan. Chaymanta 1000llata ñuqayku mañasayku. Kunamanta pacha paykuna promocionasanku. Chay voluntariosqa 1000 hayk'ataq 2500 niyuq Sucrellamanta Sucre anfitrión llaqta chay bicentenario gobiernowan paykuna wakichisanku chaymanta hamullanqankutaq. Mana paykuna pasajeta necesitankuchu. Ñuqanchikri La Pazmanta pasajewan risun. Askha astawan hamunqanku nispa t'ukurinchik. Sucre llapi 500 kashan. Chanta hayk'aq kanqanku? 15,000 participantes. Hamunqankuchu manachu? Hamunqankuchu manachu? Mana qankunata feyniyuq kankichis, ¿sí? Wawqimasis pisi feyniykichisqa. Hina uyarikuspa hina. Pastor Pablo Shinwan parlariyku Centroamericamanta hamunankupaq. Centroamericamanta chaypi chaypi chunka suyus kapuwanchik México, askha suyus tiyan Nicaragua, Guatemala, chaymantapis Aysamushallaykutaq. Chayrayku Pastor Pablo Shin munan hamuyta kayman. Payqa manchayta Boliviata munakuspa hina. Payqa nin t'ukurisani nispa. Chantapis ñuqa oracionta mañani kay Centroamericamanta hamunankupaq askhas. Chanta paytaq niwarqa 15,000 15,000 runasta kuna t'ukurisani pastor nispa nirqani. Pero gobiernomanta ganaqaspa Ministerio de Culturamanta chaymanta gobiernomanta aprovechaspa paykunaqa radio niqta televisión niqta y paykuna hina confirmawayku paykuna yanapanawaykuta hina. Pastortaq nirqa 15,000 pisisinu nispa astawan chamunqa nispa ninku chay chikapaq wakichi nispa payqa niwan. Amén wawqi masis ari. 15,000 runasmanta astawan pasarpayanqa chayta wakichisaykunanqa. Chay Sucre llaqtapi chantapis munayku chay universidadpi Universidad Kim Chonta paykunaman willaqay munayku. Chay chay rectoran universidadmanta parlayku San Franciscomanta qhipan watata payqa Coreaman riyta munan campamentoman. Chaypi convenio ruwananpaq pastor Oxuparwan. Kay umsapipis willaspa willaqaspa paykunapas ruwallanqankutaq chari. Ari tukuy imata ruwanqanku. Hinamanta Dios hatunmanta kicharisan. Kay tiemponchispiqa ñuqanchis sirvispalla hinanchis kanpis predicaspa hinapis Diosman graciasta qunchis wawas ninchis ñuqanchispaq mirayninchis paykuna chay graciata hap'iy atinku. Tatasninku niqta waynukuspis tariyta atinku kay graciata. Kuna mask'arisun qunqani qunqanchis Bibliata ñawrita. San Lucas chunka t'aqapi qhawarisun. 25 chillanimanta pacha ñawirisaq. San Lucas chunka t'aqayniyuq 25 pacha ñawirisaq 30 chillayninkama. Wakinkunaqta tiyan tablet nikichis, wakinkunaqta celular nikichis. Qankuna chayta hatunyachiy atiwaqchis. Pikunachus tarinki chayqa ñuqa ñawirisaq. Chantapis yanapaysi kaynaqa huch'i wawqi masis tarde chamuspa paykunata yanapaychis chaypi silla ch'usaq tiyan chayqa chaypi chukuyta atinku chaypi. Kuna ñawirisaq wawqi masis. Chanta huk runa leymanta yachachiqqa Jesusta pantachiyta munaspa tapurqa. Yachachiq Señor, ima ruwaspataq wiñay kawsayniyuq kasaqri nispa. Jesustaq tapurqa, imatataq leypi qillqasqa kasan, imatataq leyanki nispa. Paytaq kutichirqa Diosmanta qillqasqapi kay hinata nin. Señor Dios niykita munakunki tukuy sunquykiwan, tukuy almaykiwan, tukuy kallpaykiwan, tukuy yuyayniykiwan ima. Runa masiykitataq qankiykinta hina munakunki nispa. Chanta Jesús nirqa, allinta kutichinki ahinata ruway kawsankitaq nispa. Chay runataqri chay tapusqan allin kasqanta rikuchiyta munaspa kutichirqa chanta pitaq runa masiyri nispa. Hinapi Jesús nirqa huk runaqa Jerusalenmanta Jericoman uraykuspa suwaspaq makinkuman urmasqa tukuy imata p'achantawan qhichuspa suwasqa sumaqta maqaykuytawan parti wañusqata saqirparqanku. Chanta huk sacerdote chay ñanniqta uraykusaspa chay runata rikuspataq pasapullasqa. Hinallataq huk levita chay qayllamanta riq hina rikuspa pasallasqataq. Chanta huk samaritoñataq chayniqta risaspa qayllaykuspa chay runata rikuspataq mayta khuyasqa nanasqasninta hampiykusqa aceitewan vinowan ima Chanta animalman wicharichispa tamboman apasqa, chaypitaq allinta hampichisqa. Q'ayantintaq samaritanoqa manaraq ripusaspa 2 denario qolqeta tamboyuqman pagasqa, nisqataq qhawaripuway kay unqusqata, kutimuspataq tukuy gastasqaykita qupusqayki nispa. Chanta Jesús nerqa, chay kinsamanta mayqintataq rikch'achisunki runa masin kasqanta, chay suwasman maqachikuqpataqri nispa. Leymanta chay yachachiqtaq nerqa, mayqinchus khuyarqa chay nisqa. Jesustaq nerqa, ari qampis kikillantataq ruwamuy nispa. Kaykama ñawirikusun. Ñuqa nasikusqayta mana yuyakunichu, imaynatachus ñuqa nasikurqani, manataq fotopis kanchu, ñuqa tiempopi mana camaraspis karqachu kunan hinaqa. Kunan p'unchaypi nasikusqankumantapacha manchay fotota urqhunakunku, nasqankumantapacha yuyarikunankupaq. Chayrayku tataqkunasqa wawasninkuta qhawachinankupaq paykuna sumaqta churarinku. Qan hina nasikurqanki, manchay k'acha karqanki nispa. Kunanqa hina kanki nispa. Qanqa ni akakuytapis ataqchu kanki nispa. Payqa fotos urqa tukuy imata qhawachinanpaq. Kunan ñuqa kuraqña kani, qan kuraqña kani, kunan qan ñuqata qhawanawayki tiyan, ñuqata qankuna sirvinawayki tiyan nispa. Hinata tatasqa manchayta sacrificarkurqanku wawasninkunejta, pero mana yuyakunichu. Hinapis ñuqanchis yachanchis mana ima ruwayatisqanchista huch'iy kasaspa, nitaq sayariyataqchu kanchis, ni purikachayataqchu kanchis, ni necesidadestapis. Chaymanta pacha tukuy imata tata, mama tukuy imata ruwarqa. Y hinamanta payqa huk sacrificio hatunta ruwarqa parlanankama, purinankama, colegioman yaykunankama, tukuy imata pitaq ruwarqa? Tatanchu, mamanchu? Tatan maman ruwarqa chiqapuni chari. Chayrayku kuraq kaspa paykunaqa graciasta qunanku tiyan, graciasta quspa tatanman, mamanman, hinata iwawarqa nispa, hina yanapawarqa, graciasta quspa. Chanta ñuqaq estudiasqayqa, ñuqa ruwasqayqa, ñuqa allin ruwasqayta, chantapis ñuqa wiñaqasqayqa kay chhikanta, kayqa tataypaq mamaypaq ñak'arinin niqta nispa. Hinata paykuna pachiqunanku tiyan tatasninkuman. Tataspis ñuqa wawa kasqaykimanta pacha ñuqa sikiyki picharqayki, chay hanantasniykita mayllaq kani, llank'aq kani, kunan kuraqña kanki, kunan kutichiway, hinatachu ninku? Mana kanchu ni hukllapis tataqa hina niqa. Qankuna ukhumanta hinatachus niyta atiwachkanpis, pero kuraqninmanta mana hayk'aq suyankuchu chaytaqa. Mana chayqa sacrificakullanku, qunku tukuy imata. Imarayku ñuqanchis munakunchis wawasninchista. Sacrificakunchis kanpis tukuy kawsayninchispi tata, mama, imata suyanku paykuna wawasninkumanta? Kaypi uyarinaykichis tiyan wawas. Tatasqa imata suyanku wawasninkumanta? Tatas kaypi kutichimuyta atiwankichischu kayta? $1000 kutichimunawaykichis tiyan ñuqaman? Iwasusqayrayku qan kamaypi wasi ukhupi sumaq puñurqanki, sumaq tiyakurqanki, musuq kama qurqayki kanpis, hinatachu nin tataqa? Tatas imata suyanku wawasninkumanta? Imata suyankuri? Huk palabrallata paykuna suyanku. Pachi, pachi tatay, mamay, pachi. Ñuqaqa astawan mana allin karqani. Qan hinata munakuwarqanki, iwawarqanki, chayrayku pachi quyki. Chay palabrallata tataqa suyan. Nichu chay? Chay palabrallata suyan. Gracias tatay, mamay nispa. Paykuna riqsinanku tiyan tatanpaq sunqunta, mamanpaq sunqunta. Chantapis quspa, apoyaspa, qan iwawarqanki, kunan ñuqapis ganani tiyan sueldoy, ñuqa zapatuyki rantiqasaq, necesidadniyki rantiqasaq nispa. Chantapis chayta sirvispa ima allin. Pero tatas mamasri Astawan munanku. Imata munanku astawan? Uj palabrallata paykunaqa suyanku. Ah, graciasta qunankupaq chay sunquniqta entienden. Kikillantataq Diosninchispis wawanta kachamuspa kay pachaman. Jesucristo ni huchallikurqachu kanpis, hinapis Jesucristoqa ñak'arirqa tukuy ñuqanchis niqta. Ñawrispa Bibliapi Jesucristo hap'in. Jesucristoqa hasut'isqa karqa ñuqanchis niqta. Chanta p'inqaypi karqa, runaspis payta thuqaykuq kanku. Imaynatataq Diospaq wawanta runas siq'uyta atinkumari, pero tukuy chayta hap'irqa ñuqanchis niqta p'inqaypi karqa. Chantapis crucificasqa ima karqa. Cruzman apasqa karqa chaypi payqa tukuy runaspaq ñawpaqinpi kasarqa. Jesucristo tukuy kayta hap'irqa ñuqanchis niqta chiqapuni chari. Chay tatanpaq sunqun hina. Imaraykutaq tukuy kayta Jesucristo ruwarqa? Chanta cruzpi wañuspa. Payqa ñuqanchismanta suyasan. Uj palabrallata ñuqanchismanta suyan. Mayqanta kasan kay palabra? Gracias tatay, ñuqaqa wañunay karqa nispa. Ñuqaqa hap'inay karqa kay p'inqayta, wañuyta. Hasut'isqa kanay karqa, ñuqata thuqaykunawanku karqa. Chayta ñuqa hap'inay karqa nispa. Qanqa ñuqa niqta kay ta hap'inki, chayrayku gracias ta quyki Señor Jesucristo nispa. Chayta yachanan tiyan, entiendenanchis tiyan. Pitaq kayta ruwan, kay saqra supayqa kayta ruwan. Supayqa ch'awkiyawanchis, payqa llullaq tatan. Satan supaypata mayqanta kasan nisqanku, supaypaq tatan, llullaq tatan nin. Payqa ch'awkiyawanchis nin, imaynata ch'awkiyari? Ah, wawqi mas wawa nasikuqtin, mana yachanchu ima kanpis imata, pero tatan niqta maman niqta yachaqanku, mikhun, wiñan, purikachan, puriytawantaq wawasqa t'ukurinku. Imata t'ukurinku wawas? Tukuy ima ñuqaq ruwasqay, ñuqaq purisqayqa kallpay niqta nispa paykuna t'ukurinku. Ñuqa niqta, ñuqa hina allin ruwani nispa. Tatasninku paykunata yanapan kanpis, pero wawas imaynata qhawanku? Ah, ñuqa yachayniyuq kani. Ñuqa yachani chayrayku allinta purini nispa ninku. Ñuqa niqta, mana tatay niqtachu. Imaynata paykuna hap'inku chay ruwaykunasta? Ah, ñuqa sumaq yachayniyuq kani, ñuqa yachani nispa. Ñuqa allinta ruwani, chayrayku ñuqa atini puriyta y allin ruwayta nispa nisanku. Kunan paqarinpis kaypi uyarinchis chay coro mosoq kusi Nueva Alegría nisqa kaypi kasan instrumentos, violines. Chaqapuni chari. Imaynata qankuna uyarinkichis, allintachu paykuna tocarinku? Qankuna nisino orquesta coro gracia uyarinkichis, pay chayman rikch'akun. Imaynata paykuna takirichinku chay instrumentosta waqarichinku, allintachu waqarichinku? Imaynata paykuna chayta nanqanku? Amapis allintachu tocachunkuchu, allin kasani nispa. Pantankuman kanpis, pero chayta takirichi waqarichispa paykunaqa mana allinchu kanpis kan. Chay tukuchaqtinku imaynata ruwanku wawqisninchis, paykuna t'aqllarinku waqta uktawan uktawan nispa paykuna mañanku. Imaynata paykuna chayta entiendenqanku? Pantani kanpis, pero allin kasani nispa. Chaypi kasan ujnin kaqpis, ujnin kaq waway kasan, ñuqa payta riqsini. Payqa mana yachaqay munarqachu. Pero tata maman qolqe kanpis kay pagana kashan kanpis chay, pero wawasninchispaq hina ñuqanchis ruwanchis. Wawasninchis chayta apaykachanku takirichinku chayqa ñuqanchis t'aqllarinchis. Paykunaqa tatay niqta ñuqa kayta ruwani nispachu ninku? O ñuqa allinta takirisani nispachu ninqanku. Paykuna tataman mamantachu yuyarikunqanku? Mana hinachi. Ñuqa ñuqa ruwani nispa ninku. Allinta ñuqa waqarichani kayta nispa ninku. Espadata hina paykunaqa. Mana hinachu, pero entiendenaykichispaq hinata ñuqa parlasaykichis. Bibliata ñawirispa kikillantataq kaypi uj leymanta yachaq riqsiq lluqsin. Kunan qhawarillasuntaq watamanta Bibliata. San Lucas chunka t'aqapi 25 chillanimanta pacha waqi mas qhawarisun. Ñuqa ñawirisaq. Chanta uj runa leymanta yachachiqqa Jesusta pantachiyta munaspa taporqa, yachachiq Señor, imata ruwaspataq wiñay kawsayniyuq kasaqri? Nispa. Payqa Jesuspaqman chimpasqa, payqa yacharqa Diospaq wawan kasqanta, Diospaq churin kasqanta, hanaq pachamanta hamusqanta yacharqa. Chayrayku payqa taporqa, hinata pay yanapawanqa nispa. Imata ruwaspataq ñuqa hanaq pachaman riyman nispa. Ñuqa huchasapa kani, sunquy ukhupi saqra imasta ruwani, pero chayrayku ñuqa condenasqa kasani. Ñuqa yachani huchayuq kasqanta, saqra imasta ruwani kawsaynipi. Diosqa mana kayta pampachanqachu, kay runaqa maldicisqa kanqa. Imaynamantataq ñuqa huchayuq kaspa sunquypipis manchay millay khuchi, imaynamantataq ñuqa wiñay kawsayman riyman? Imaynamanta hanaq pachaman Diospaq reinoman yaykuyman? Imaynata ñuqa tiyayman kay pachapi nispa allintachu kayman? Diospaq bendición niqta mana payqa allin chayta yacharqachu, chayrayku payqa Jesuspaqman rirqa, hinata waturqa. Yachachiq Señor, ima ruwaspataq wiñay kawsayniyuq kasaqri nispa, hinata payqa watusarqa. Jesús chayta uyariytawan payqa sumaq riqsin kanpis, Diospaq leyninta riqsin kanpis, pero mana wiñay kawsay paypata kanchu, nitaq yachanchu imaynatachus kusiypi tiyananta. Chay saqra imasta atipaspa, chay viciosta atipaspa mana yachanchu. Chayrayku Jesús payta waturqa. Jesús payta apaykachay munarqa. Jesús payta yachachiy munarqa. Imataya Jesús yachachiyta payman munan? Imata kunan yachachiy munan payman? Payqa mana yachanchu kunan, mana yachanchu imaynatachus wiñay kawsayman chayayta, imaynatachus kusiypi tiyananta, payqa mana yachanchu. Imaraykuchus huchallikusqanta chantapis condenakun, sufrin. Ima ch'ampapi chayan nimata allin yachiy atinchu, payqa fracasan, urman. Jesús chayta qhawaspa kay phuti kay kawsayni kay yachachiqpataqa payqa pay titulunqa yachachiq kashan kanpis, Señorpi creespa hina kanpis, pero payqa mana yachanchu imaynatachus wiñay kawsayta taripayta. Diosta riqsispa, Diospi confiaspa, imaynata hinata payta tiyamari nispa. Chay yachachiq leymantaqa mana yacharqachu. Titulun paypata karqa yachachiq leymanta. Ima niyta munan chay? Doctorado leymanta. Doctorado leymanta Diospaq leyninta sumaq payqa riqsiq, pero manchay pobre pay karqa. Imarayku pobre? Mana yachanchu. Mana yachanchu imaynatachus kay wiñay kawsayta taripayta. Imaynatachus kusiypi tiyay Dios niqta. Chayta Jesús uyarispa nin, payqa mana yachanchu, kuna chayrayku Jesús payman yachachiy munan. Imata yachachiy munan? Imaynatataq wiñay kawsayta taripaman? Payta pay yachan. Imaynata pay tiyaman kusiypi? Kusiypi imaynata tiyaman? Imatataq pay atipana tiyan? Viciosta atipana tiyan, munaykunasta atipay tiyan, phiñakuykunayta, nima suyayniyuq. Imaynata paykuna kusiypi tiyayta atinkumari? Yachachiy munan kanpis, chayrayku Jesús payman imaynata nirqa? 26 chillaynipi nin. Jesustaq taporqa, imatataq leypi qillqasqa kasan? Imatataq leenki nispa iskay tapayman waturqa. Ñawpaqta nirqa, Imataq leypi qillqasqa kasan nispa waturqa. Chanta watullarqataq imatataq leyenki nispa. Chayta yachananchis tiyan sumaqta wawqimasis kay sumaqmanta kasan. Yachachinapaq qankunapis yachaqanapaq uyarinaykichis tiyan kay watuyta. Ujnin kaq watuy kasan imataq leypi qillqasqa kasan nispa chay intérprete leymanta chayta uyarispa payqa kutichin. Imaynata kutichin? 27 nin. Paytaq kuticherqa Diosmanta qillqasqapiqa kaypi khuska ñawirisun. Imaynatachus chay ley yachaqmanta imaynatachus kutichisqanta. Kay ñawpaqpi ñawirimuychis 1, 2, 15. Paytaq kuticherqa Diosmanta qillqasqapiqa kay hinata nin Señor. Diosniykita munakunki tukuy sunquykiwan, tukuy almaykiwan, tukuy kallpaykiwan, tukuy yuyayniykiwan ima. Runa masiykitataq qan kikiykita hina munakunki nispa. Hinata Jesusman payqa kuticherqa. Chay uj kaq watusqaman ima qillqasqa kasan leypi nispa. Señorta munakunki tukuy sunquykiwan nispa. Tukuy almaykiwan, tukuy kallpaykiwan nispa. Chantapis munakunki masi runa masiykita nispa. Kunan qhawarisun allintachus kutichin manachus chayta. Kaypi Jesucristo 28pi. Chanta Jesús nerqa allinta kutichinki ajinata ruway kawsankitaq nispa. Jesús hinata kuticherqa chay leymanta yachaqaqta nirqa allinta kutichimuwanki nispa. Pay imata yachan? Payqa yachan ley imaynatachus qillqasqa kasqanta, payqa Diospaq leyninta riqsin yachan. Iskay kaq watuynin imayna karqa Jesucristaq imatataq leyenki nispa, imaynataqa entiendenki nispa hina watusarqa. Kaypi entiendenki allinta kutichimusqayki allin kasan nispa. Kunan imaynatataq entiendenki nispa watusan Jesusqa. Maypi kay lluqsin? 28pi Jesús nin. Chanta Jesús nerqa allinta kutichinki ajinata ruway kawsankitaq nispa. Iskay kaq watuynin imatataq leyenki nispa. Kayta ruway kawsanki nispa nerqa. Qan allinta entiendenki kayqa Diospaq leynin qan kunan chayta ruway nispa. Mana allin entiendespa ruwanqachu manachu? Mana ruwanqachu. Ujnin kaq watuyninta allin pay kuticherqa kanpis. Ruway nispa, ruway, ruway nispa. Chantapis tiyanki nispa. Kunan uyarisun allinta. Chay leymanta yachaqaqta imaynata pay entiendesqa? Kunan 29pi ñawirisunchis. Chay iskay kaq watusqanta kaypi Jesucristo hina kutichisan. 1, 2, 15. Chay runataqri chay tapusqan allin kasqanta kutichiyta munaspa kuticherqa. Chanta pitaq runa masiyri nispa. Imaynata pay entiendesqa? Diospaq leyninta imaynata pay entiendesqa? Pitaq runa masiyri nispa. Imata kay niy munan? Payqa riqsispa runa masinta imaynata ruway munarqa? Imaynata leypi qillqasqa kasan? Ah, Señorta munakunki tukuy sunquykiwan, tukuy kallpaykiwan, tukuy yuyayniykiwan, chantapis runa masiykita kikillantataq. Hinata payqa entiendesqa. Qankuna chayta entiende atinkichikchu? Imarayku pay watun pitaq runa masiy nispa? Pay ñawpaqtaqa kay 29pi watuman ñawirisun. Chay runataqri chay tapusqan allin kasqanta rikuchiyta munaspa kuticherqa. Chanta pitaq runa masiyri nispa. Payqa justifikakuyta munarqa. Ñuqaypata razonni tiyan nispa, ñuqa yachani nispa. Ñuqa justo kani. Imaynamanta pay justifikakuy munan? Payqa funt'ay munan, Diospaq leyninta funt'ay munan, Señorta munakuy munan. Chantapis runa masinta payqa munakuy munan. Entiendankichikchu kaynaqta aburrisqachu kasankichis? Wakinkuna kunanmanta pacha samarisankuña. Kunanmanta pacha risillan qallarinchik, pero kunanmanta pacha paykuna nisanku. Kaypi askha runa kasqanraykucha oxígenoch faltan. Allinchu kasan? Askha chompaswanchu kasankichis, calor ruwan chayqa chompaykichis urqhukuywaqchis. Seminarista clasepis kikillantaq wakin seminarista puñuqanku, sayk'usqa kasaspa, sayarispa, qankuna sientekunkichis musqhuy puñuyatsunkichis chayqa sayarichis, sayarispa astawan qhipitamanta uyariyatiwachis. Ñuqa chayrayku ñuqa phiñakuni. Ñuqa parlani paykunaman. Puñuyatsunkichis chayqa ama hap'ichischu. Sayariytawan qhipitaman rispa uyariychis. K'achaman ñuqa parlasani ari. Qankunapis uyarinaykichis tiyan. Uyarispa ñuqa ñawpaqaypi imata ruwanku? Puñuykachasanku. Ñawpaqaypi hinata puñuykachanku. Ñawinkicharinku uyarisanmanpis hina paykuna ñawinninkuta churanku chaymanta wataqmanta puñuqta allankutaq hinata ch'awkiyasawanku ñuqata menospreciawanku. Ñuqa qhaparini qan imaynata hina menospreciawanki nispa ñuqa k'achaman parlasani chanta qhaparini maqanakuni lluqsiy kaymanta nispa tukuy hinata maqanakuspa hinayku. Qankunapis puñuycha atisasunkichis kanpis ñuqa parlasani k'achamanta. Hulk nisqa ñuqa ukhupi kasan chayta qhawayta munanki chayqa puñuqt'aychis. Chayrayku puñuy atisunkichis chayqa ma atipayatinichu nispa sayarispa hawaman ch'insuñamanta lluqsispa chay qhipitamanta uyarimuyta atiwaqchis. Kay intérprete leymanta imaynata pay entienderqari? Imaynamanta pay entienderqa? Payqa munarqa justifikakuyta, chantapis payqa ruway munarqa, junt'ay munarqa Diospaq leyninta. Munasqa tukuy sunquywan tukuy kallpaywan chantapis runa masiyta nispa. Chanta watuspa pitaq runa masiyri nispa watuspa. Wawqi masi supayqa libre astuto. Bibliata ñawirispa supaywan maqanakuspa mana pipis atipanchu tukuy fracasasqanku. Bibliapi lluqsin kanpis profetas Diospaq siervoskunasnin paykuna yachaqaqkuna manchay k'achas kaspa pero supaywan tinkuspa pitaq supayta atipayta atinri? Mana kanchu pipis atipayatiqqa. Pero hinapis supayqa ch'awkiyan runasta. Kaypi ñawpata qhawarisun. Isaías librota qhawarisun. Isaías librota kapsunkichischu? 14 14 t'aqapi 12 chijllayninta ñawirisun. Kaypi ñawirisun Isaías kay Isaías 14 12 chijllayninpi sut'iyay ch'aska kay hinatachu hanaq pachamantaqa urmamunki qanqa nacionesta atipaq kanki kunantaqri kay pachaman wich'usqa rikurinki. Hinata supayman kaypi parlasan payqa allin kaq karqa angelesmanta. Pero huk p'unchay hanaq patamancha luceroqa urmamurqa kay Bibliapi nisawanchis imaraykuchus urmamusqanta. Sut'iyay ch'aska kay hinatachu hanaq pachamantaqa urmamunki? Qanqa nacionesta atipaj kanki, kunantajrí kay pachaman wijch'usqa rikurinki. Chunka kinsayuq ch'isiyanipi. Qanqa sunquykipi nisqanki, allinta uyarichkaypi supay imatachus niq sunqun ukhupi. Imatataq niq? Kaypi qhawarisun. Imaynata pay niq? Qanqa sunquykipi nisqanki, hanaq pachaman wicharisaq, Diospaq ch'askasninmanta aswan pataman, kamachinay tiyanata churasaq urquspi, pataniqpi maypichus Dioskuna tantakunku chaypi. Pay imata nirqa? Ñuqa wicharisaq nispa nirqa. Pay kikin nisarqa hinata. Kunan paqarin allinta uyarichis wawqi masis. Qankuna niychis ñuqa allin ruwasaq nispa. Ñuqa ruwasaq nispa. Negocieta. Ñuqa wicharisaq imanita kay munan hina ruwasaq taripasaq nispa. Hinata payqa parlaqakusan, mana pipis hinatachu parlasan. Pay kikin hinata nisan. Ñuqa sumaqta yachachisaq. Piman yachachinqa? Pay yachachikuyta munan wawasninta. Ñuqa ruwasaq atipasaq chantapis allin ruwasaq matrimonioypa nispa. Kunan paqarinpis qankuna hinatachu nisankichis kanpis. Kaypi qhawasun imaraykutaq Lucero hanaq patamanta urmaykamurqa? Hanaq pachamanta Dioswan tukuy bendicionta saqispa payqa saqispa tukuymanta urmamurqa. Mana Dioswan kayta atirqachu. Chay hinamanta hallp'aman payqa urmamurqa. Chunka tawayuq ch'islayninta qhawarisun. Qankunapis kayta ñawiri atinkichischu? 1, 2, 3. Phuyus pataman wicharisaq, patapi kaq Dios hina kasaq nispa. Payqa kikin Dios kasaq nispa nirqa. Piwan kay pi kikintaq kaypi pay munarqa? Diosmanta kaypi parlasan. Chay sunqu paypata karqa. Chayrayku payqa wijch'usqa urmaykamurqa patamanta Dios phiñakuspa payta chuqamurqa. Imaynamanta pay Diospa ruwasqan, Diospa contranpi sayarinmari? Chayrayku payqa urmamurqa. Ezequiel librota mask'allasuntaq qankuna kapusunkichis chay? Kay Ezequiel librota 28 13 ch'islayninpi nillantaq. Diospaq huertan Edenpi karqanki, valorniyuq tukuy laya k'achitu rumismanta ruwasqa p'achawan p'achallisqa karqanki. Rubimanta, crisolitomanta, jademanta, topaciomanta, ónicemanta, jaspemanta, zafiromanta, granatemanta, esmeraldamantawan. Chaykunata hap'ichinasnintaq qorimanta karqanku. Maypachachus ruwasqa karqanki, chaypacha chay tukuy imas wakichisqa karqa qampaq. Dioswan chaypi chay fiesta kaypi 14 ch'islayninpi nin. Ñuqa qanta Diospaq santo urquman hatun querubinta hina qhawaqta churarqayki, nina rumi chawpillapi purikachariq kanki. 15 nillataq tukuy kawsayniykipi mana pantayniyuq karqanki, ruwasqa karqanki chay p'unchaymanta pacha maypachachus saqra imas qampi rikurirqa chaykama. Qhatusniykipi allin risusqanman hina kallpaman atinesqa saqra ruwaywan hunt'aykuchikurqanki, huchallerqankitaq chayrayku qhawaq hatun querubín qanta Diospaq santo urqumanta wijch'orqayki, nina rumis chawpinmantaj qharqorqayki. Payqa sumaj yachayniyuq manchay k'acha karqa. Kaypi k'acha kasqanta qhawaspa yachayninta riqsispa payqa t'ukurerqa. Imaynata t'ukurerqa pay? Imaraykutaq ñuqa Diospaj ladopi mana chukuy atinichu nispa. Chay Dios chukusqanpi imayna qhawakuq? Absalón Davidpaj wawan. David Israel tronopi chukuykurqa. Absalón imaynata qhawaq chay tronota? Manchay k'acha kasqanta ñuqapis chaypi chukuyta munani nispa Absalón qhawarqa. Chayrayku tatanpaj contranpi sayarerqa. Kaypi kikillantataq Lucero t'ukurerqa. Imaraykutaq mana ñuqa chaypi chukuy atinichu nispa. Qhawarillasuntaq 17 niyuqpi khuska ñawirisun wawqi masis, khuska ñawirisun kayta. 1, 2, 3. May alajitu kasqaykirayku sunquykipi hatunchakurqanki, may hatunchasqa kasqaykirayku yachayniykita millayman tukucherqanki. Chayrayku ñuqaqa hallp'aman wijch'umurqayki, reykunaj rikunankuta p'enqaypi rikurichisuspa. Ñawpaqta paypata sunqun hatun pay hatunyarqa. Kaypi hatunyaqti sunqunchispis ñuqa riqsini wawqi masis iglesiaman hamunku, imaynatataq iglesianchisman chayamurqanku, imaynatataq paykuna evangelio uyarispa, chaypi uj wata phisqa wata pasasqamanta chaypi yachaqanku hatunyasqa kasqanta. Chay seminaristatapis sunqun patapi chay qhawakuy atin, qhaway atini ñuqaqa, pero payqa ma cuenta qukunchu. Imarayku kaypi nisan sunqunchis pataman wicharin chayqa chanta tukuy ima chinkan. Kaypi nin chay Luceroqa hatun querubín karqa, allin kaq angelesmanta karqa. Tukuy munayta payqa hap'iq quq kanku, Dios tukuy imata payman quq. Imaraykutaq pay hanaq pachamanta wijch'usqa karqa kay hallp'aman? Pay imaraykutaq kay hallp'api kunan pay laqha ukhupi tiyan? Kaypi niwanchis ñawpaqta payqa hatunyasqa. Kaypi qhawarillasuntaq wawqi masis. Ñuqanchispis kikillantataq wawqi masis. Sunqunchis hatun yarpayan chay chaypi tukuy ima tukukapun. Kay hallp'api laqha ukhu hermanos mana imapis kanchu. Kaypi ñawirispa kaypi ninchis may alajitu kasqaykirayku sunquykipi hatunchakurqanki, may hatunchasqa kasqaykirayku yachayniykita millayman tukucherqanki. Chayrayku ñuqaqa hallp'aman wijch'umurqayki, reykunaj rikunallankuta p'enqaypi rikurichispa. Pitan astawan k'achitu kaypiri? Mana ni pipis hina t'ukurinchu. T'ukurinku, k'acha kani nispa, alajitu kani nipis, ñawi huch'isitu kanpis, pero cejay manchay yanita nispa, ni wajkunata ñuqaypata hinachu nispa qankuna wakinkuna qhawarikunku. Ñuqa manchay k'achita kani, chuschaypis manchay hatun nispa. Hinata paykunaqa qhawanakunku. Chay Luceropis waj angelesta qhawaspa manchay k'acha kasqanrayku, chay k'acha kasqanta qhawakuspa imaynata pay t'ukurerqa? Ñuqa allin kani tukuymanta nispa. Kunan paqarinpi qankunapis nisinu t'ukurinkichischu. K'achitu kani nispa hinatachus mana allin qankuna t'ukuriyta atinkichischu allinta. Chayta ujwan qhawarikuspa astawan allin paymanta kani nispa hina t'ukurinkichis. Kanchu manachu kayqa? Tiyan. Kaymanta astawan k'acha kani nispa hinata tukurinkichis. Wakinkuna nichu allin yachachinku wawasninkuta, wawasninku ima ch'ampaspipis kasanku, pero wawasnin ni mayqinpis hinachu nispa. Chaymanta astawan allin kaq kani tatasmanta nispa. Lucero imaraykutaq payqa hatunpaq qhawakurqa k'achu alajitu kasqanrayku. Kunan paqarinpi ni pi hinata hinata kayta munanchu. Pero supaynin qanqa ñawpaqta hamunki temprano iglesiaman astawan waj hermanomanta, qanqa ofrendata haywanki astawan waj hermanomanta nispa. Astawan qaylla iglesiamanta kasanki uj hermanomanta nispa. Pero chay uj kaq hermano ni carguyuq nima, pero qanqa carguyuq kanki iglesiamanta qayllapi kasanki. Supay hinata ch'awkianchu manachu? Ariqa uj chayta hap'in arinin. Chayta arinin chayqa chaypi sunqun hatun yasqaña kasan. Ñuqa seminarioman yaykuni nispa. Imata ruwarqaniri? Phisqa phani paqarinipis hayarispa, Bibliata ñawirispa, predicaspa, tukuy p'unchaynipi uyarispa, uj p'unchay pastor niwarqayku, seminaristasqa maymapaq sirvinchu nispa. Imaraykutaq ma sirvinchuri? Ñuqayku sut'iyayta hatariyku, iglesia hatun kanpis, pichanayku tiyan, qanchis pisiyuq kasan, tukuy eventopi ñuqayku apoyayku sirviyku, pero pastor niwarqayku, mana qankuna sirvinkichischu nispa. Maymapaq q'upaman chuqanapaq hina kankichis, imayna q'upata hinata tiyanku iglesiapiri nispa. Ñuqa t'ukurirqani. Pastor nirqa, qankunaqta sunquykichis manchay patapiña nispa. Qankunaq sunquykichis manchay patapiña nispa. Niraq seminarioman yaykusaspa pitaq ñuqa kaniri nispa. Gracias, salvo kani nispa nirqankichis. Pero iglesiapi kaspiri, gracias, gracias nispa pachiquq kankichis. Ah, pachiquni Diosman seminarioman yaykumusqayrayku nispa. Chanta imata qhawankichis? Wakinkuna wawqimas mana paykunaqa phisqa phani paqarinipis hayarinkuchu. Ñuqaykuri tukuy p'unchaynipis iglesiapi sirvispa, pero huknin kaq wawqi manata tiyanri, huknin kaq ni cultomanpis hamunchu. Chantapis nin novelata qhawasqankuta, cervezata uhyaspa. Seminaristaspis chayta qhawaspa, paykunapis imata hap'inkuri? Ñuqa seminarista kani nispa. Pitaq ñuqa kani? Ñuqaqa seminarista kani. Qanqa wawqi masi hinalla kanki nispa. Pitaq ñuqa kaniri? Ah, seminarista kani nispa. Suyay. Seminaristaqa suyasan respetanankuta, payqa yachan sunqunkupi futuro siervo kasqanta. Ah, payqa imata qankuna yachankichis nispa wajkunata qhawaqan. Ñuqa tukuy p'unchaynintin kaypi kasani sapa p'unchay. Hayk'a kutitaq Bibliata ñawirini nispa. Sunqunpi ima sayarin? Payqa chay supaypaq ch'awkiyasqanta hap'isqaña. Chantapis sunqunqa wicharin. Maykama wicharin sunqun? Maykama wicharin sunqun? Chanta uyarispa Diospaq sirvunta. Dios paykuna imata ninku sayk'usqa kasani nispa. Ma entiendenkuchu. Pastor ñuqaykuta hina qhawawaq kayku. Sunquykichis patapiña nispa. Supayqa ch'awkiyasunkichikña nispa. Mana imapaq sirvinkichischu qankuna q'upapaq kankichis nispa. Lluqsiychis seminariomanta nispa niwarqayku. Mana qankunaqa Diospaq siervon kayta waqchischu, supaypaq siervosna qankuna kankichis. Lluqsiy kaymanta nispa. Imaraykutaq diablo niwankichiri? Hinata ñuqayku ñak'ariku, pastor imata parlasanri nispa. Dios pantanchu? Pantaykuchu ñuqayku seminarioman yaykumuspa? Hinata ninku. Chay seminaristaspa sunqunkuman chay hatun yasqaña kasan supay sunqusninkuta paykunata hap'inña lluqsiychis nispa. Kaynamanta ripuychis maymapaqpis sirvinkichischu nispa. Ni huk palabrallapis Diospaq sunqunman yaykuy atinchu. Imarayku? Patapi kasqanrayku manaña necesariotachu qhawanku palabrataqa mayaykuyatinchu. Kaypi kaypiqa kaypi nin supaypaq sunqun pataman wicharisqantaña k'achita kasqanrayku. Hinata wawqi masis graciata taripayta qankuna kawsanaykichispi seminaristas kayta munaspa seminarioman yaykumuspa graciata taripankichis. Pero mayqanta kasan ch'ampari? Mana yachankichischu distinguiyta supaykunaqa da qospa qospa ch'awkiyaspa. 17 ñawirillasuntaq. May alajitu kasqaykirayku sunquykipi hatunchakurqanki. May hatunchasqa kasqaykirayku yachachiniykita millayman tukucherqanki. Chayrayku ñuqaqa hallp'aman wich'umurqayki reykunaq rikunankuta p'inqaypi rikurichisuspa. Ima niyta nimun ma imapaqpis sirvinchu q'upa hina q'ala kay reloj ruwasqa kasan tiempo qhawanapaq pero pero apaykachakunku mana tiempo qhawanankupaqchu. Imapaq chayta martillowan sirvinchu manachu sirvin. Imapaqchus ruwasqa kay reloj kashan chayqa tiempo qhawanapaq pero martillota hina apaykachanki chayqa manaña allinchu kaspinan. Lucero imarayku kaypi chinkarqa? Imarayku pay corrupcionman yaykurqa? Kaypi nisawanchis, Yachaynin pantayman ripusqa, yachaynin Diospata kikin kasi hina karqa. Pero kanqa yachayniykita q'upaman chuqanki. Imarayku? Ima niyta munan lliphiriy? Coreanopi ñuqa mask'ani astawan fácil ñuqapaq. Esplendor uj coreanopaqqa mana paykuna riqsiqchu kanku. Hinapis paykunaqa wiñanku hatuman hatuman chayasqanku. Ñawpaqninkuta kawsayninku hinataq kunanmanta karqa. Esplendor ima niyta munan? Manchay waqcha kasqanta mana riqsisqa menospreciasqa karqa paypis hinata aterqa ruwayta. Chanta qullqi ganakuspa runa chayta qhawaspa payku chaypi chaypi ima chay sutikun? Esplendor niyuq. Allinchu kasan? ¿Entiendenkichis? Mana riqsisqa karqa waqcha karqa kunanri. Chayrayku nin lliphiriy. Chay lliphiriy imaraykutaq payta corromperqa wawqi masi? Imaynamanta corrupción yaykurqakunan? Qankuna Agarmanta, Abrahammanta, Saramanta uyarinkichis mana paykunata wawanku karqachu. Sarai imata ruwarqari? Qhawaspa chayta kuraqña kayku nispa. Mana wawasniyku kayta atinñachu nispa. Chanta Agar esclavanta suyasqa munasqa hami kaypi wiñay nispa. Ichay esclavanta chuqawarqa. Esclava kaspa, sierva kaspari, imaynataq pay embarazada kasaspa mana wijsallanchu lluqsiq sunqunpis hinata willarispacha lluqsiyta munarqa. Ñuqa esclava kani nispa. Pero señora ima sirvinchu payqa estéril mana wawasta riqsiyatinchu nispa. A ver, wijsay qhawariypitaq kaypi wiñarisani nispa. Dueñoypaq wawan nispa. Chayta qhawaspa menospreciarqa. Pita menospreciarqari? Qusanta. Inútil maymapaq sirvinchu nispa. Nitaq wawan kapuyatinchu nispa. Ñuqapitaq kani nispa wijsanta qhawarikuspa kaypi kasan nispa. Hinata payqa menospreciarqa. Chaqapuni chari? Kaypi Lucero imaraykutaq pay corrupcionman yaykurqari? Chay lliphiriniqta payqa kawsayninpi sayarirqa. Wawqi masis kawsayniykichispipis wakinkuna qankuna ukhumanta kawsayniyki allinqa chay imaynatapis allinyan kanqa. Allin kaspa, ganaspa, astawan allin kaspa. Pero chaynejta imata ruwankichis? Corrupcionman yaykunkichis, asnarinkichis. Chay lucero hina chaypi urmarqa hanaq pachamanta. Mana Dioswan kayta atinñachu. Urmaykamurqa chaypi payqa hap'in. Chayrayku kay supayqa urmamusqamanta pacha hallp'aman urmamusqamanta imata ruwanri? Qharista qhawaspa payqa ch'awkiyayta munan runasta. Chay munayninqa supaypata kasan, chayrayku ch'awkiyayta munan. Kunan ñawirinchis waqi mas Isaías librota, Ezequiel, chaypi supaypata uj munaynin karqa. Payqa munarqa, Dios kikin kayta munarqa. Chaypi urmamuspa hallp'api, chay supay ñuqanchista ch'awkiyaspa kikillantataq, kunan paqarinpi ch'awkiyaspa hinamanta munan ñuqanchista apaykachayta. Chay munayta churaspa sunqunchisman, imataq mayqanta munaynin kasqa paypata? Astawan alli kani, manchay k'achitu kani nispa, alajitu kani. Ñuqa astawan kalli kani allinkunamanta. Chanta imata ruwan ma uyarinchu. Sunqun patapiña kasan. Chanta yachaynin. Hina qillqasqa kasan, Yachaynin corrupción piña kasan kanpis pay imanata t'ukurin? Piensan payqa allin kasqanta, astawan allin kaq kasqanta, ma uyarinchu wakinkunata, wak runasta ma uyarinchu, ñuqa sumaq kaq kani nispi. Kikillantataq kunan paqarinpipis supay hinata niwanchis, chayta sunquykichisman churan hina ch'awkiyawanchis. Imaynata ch'awkiyawasun? Imaynata ch'awkiyan supay? Qanqa k'achitu kanki, astawan allin kaq haqay uqmanta, yachayniykipis sumaq nispa. Chanta imaynataq kawsayniri? Loqt'u, loqt'u, chantapis lerq'o, opa. Loqt'uqa ma uyarinchu waqkunata. Mana parlaqri? Ñuqalla ma parlanichu, pero sunqun ukhupi parlan. Ni uj palabrapis yaykunchu. Ciegori nima qhawanchu. Ñuqa, ñuqa tukuy imapi nispa. Loqt'us ma imapis yaykunchu uqmantaqa hawapi kaspa hinamanta ch'awkiyan. Génesis librota qhawarillasuntaq kinsa t'aqapi. Génesis kinsa t'aqapi uj chillaynimanta pacha ñawirisaq. Katareqa may hina yuyaysapa karqa. Tata Diospaq tukuy monte animalesmanta ruwasqasninmanta nisqaqa chanta payqa warmita tapurqa huertapi kaq tukuynin sach'asapa sunquyninta ama mikhuchinkichikchu nispachu Diosqa nisunkichik nispa. Warmitaq kutichirqa atiyku mikhuyta tukuynin sach'asapa puquyninta huerta chawpipi kaq sach'allamanta Diospaq niwayku amapuni mikhunaykuta ni lluqchirinallaykutapis chaymantachus mikhunkichik chayqa wañunkichik niwayku. Kataritaqri warmita nirqa chayqa mana hinachu mana wañuchiqchu Dios allinta yachan chay sach'aq puquyninta mikhuspa sumaq yachayniyuqman tukuchanaykichikta ajinamanta chaywan qankunaqa Dios hina kankichik yachachinkichiktaq imachus allin kaqta mana allin kaqtapis nispa. Warmita imata nirqa? Supay hinata nirqa, mikhuy nispa, ñawiyki kicharisqa kanqa nispa, chantapis Dios kikin kankichis nispa nirqa. Warmi chayta uyarispa imata ruwarqa? Loqt'u mana qhawayniyuq opa, ñuqa palabrata yachani nispa, mana wañunkichu nin, chay chiqapuni nispa. Payqa chayta uyarispa sunqunman sunqun uyariy munarqa kikin karqa. Pero sonqon urapi kashan chayri, pay imaynata qhawan? Mana ñuqa allin yachanichu nispa. Mana ñuqa kayta allin yachanchu, kay runaqa qayllaykunqa. Piman qayllaykunqari? Diosman. Chanta qosanman. Chayta qankuna entiende atinkichis wawqi masis? Mana yachaqri? Humilde, mana yachanichu, mana prosperayatanichu, fracasani. Kay fracaso nanayta ñak'ariyta apamun kawsayman, waturisaq ñawpaqta nispa, consultasaq nispa, hinata ruwananku tiyan. Pero warmi chayta uyarispa imaynata nin? Ñawisniyki kicharisqa kanqa nispa, Dios hina kanki nispa, hinata paykuna ninku. Hinata payqa ari nispa chayta hap'ispa mikhurqa. Watuykichis qankunaman hermanos, qankuna kawsayniykichispi watunkichischu? Qankuna huk decisión kawsayniykichisman chayan chay, qankuna consultankichischu? Qayllamuwankichischu? Mana yachanichu allinta pastor manchachikuni nispa? Fracasayta o decisionita. Hinata hinata ñuqa t'ukuruni. Qankuna hina qayllaykamunkichischu? Chay kawsayta apaykachankichis ñuqa chay warmi hina sumaqta qankunaq munayniykichisman hina kashan chayqa qankuna chayta hap'inkichis, chay hinamanta supayqa ch'awkiyasunkichis. Chay warmiqa mana consultarqachu, mana pipis payman qayllaykurqachu, nitaq uyarinchu. Payqa paypaq simillanta uyarin. Alli qanqa kasanki nispa, imata sunqunpi nin hinata. Qampaq ruwayniyki sumaq nispa. Ñawpaqta imatas wiñarqanki hinata ruwanki, hina ruway nispa, allin kasan nispa. Payqa mana hinaman qayllaykunchu. Chantapis, consultanchu manachu? Mana consultanchu. Bibliapi nisawanchis, imaraykutaq Saúl wañurqa? Hinata kay nisawanchis. Saúl imarayku wiñarqa, wañurqa? Payqa mana tapurqachu Jehovata. Pay t'ukurisqan chay allin kasqanta hina prosperasaq nispa. Chaypi Dios wañucherqa, chaypi hina tukuy ima tukukapun. Chay p'unchay wawasniwan khuska wañurqa. Imaynata pay wañurqa? Filisteo enemigosnin chayamurqanku, payta wawasninta wañucherqanku. Paypi chaypi wañuchikurqa, uman qhulurpaspa warkhurqanku. Wawasnin chay p'unchayllataq wañurqanku, tukuy imata chinkarichispa. Bibliapi niwanchis, imaraykutaq Jehová Saulta wañucherqa? Mana consultasqanrayku nin. Imaraykutaq ma consultarqachu? Allin kasani nispa, maymapis kanqachu nispa. Hinamanta Saulqa wañurqa. Kaypi warmipis kikillantataq supay imaynata ch'awkiyan payta? Lucero hina. Chay luceroqa alajitu kasqanrayqa payqa sunqun hatuyarqa, chantapis menosprecian wajkunata. Chanta pay k'achitu lliphiris kasqanrayku payqa corrupcionman yaykurqa. Yachaynin yachayninqa p'usqusqa, pero payqa ma chaypi creenchu. Mana wajkunata pay uyarinchu, qhisachan tukuykunata. Chanta payqa urman, hallp'aman, laqha ukhupikunata payqa tiyasan. Chaypi phutiyta fracasaspa tukuy kawsayninpi hina lucero kasan kunan paqarinpi. Kunan paqarinpi San Lucas 15 t'aqapi chay intérprete leymanta niwanchis. Chay intérprete leymantaqa profesional, payqa astawan waj runamanta yachan Bibliamanta. Chayqapunchari? Chayrayku intérprete leymanta niwanchis. Pero payqa Jesucristo ñawpaqinman rirqa, imata pay mañarqari, ima ruwaspataq kay wiñay kawsayta taripasaq nispa. Imaynamanta ñuqa hanaq pachaman yaykuyta atiyman? Imaynamanta ñuqa kay hallp'api alliman tiyayman nispa. Jesús iskayta payman watarqa, ñawpaqta waturqa. Imayna qillqasqa kashan ley, imaynataqa ñawirinki nispa. Chay leymanta yachaqaqqa sumaqta Diospaq leyninta riqsiq. Iskaynin watuytaq mayqan karqa, imaynataqa entiendenki nispa. Mana payqa allinta entienderqachu. Chayrayku payqa justifikakuy munarqa, chayrayku mask'asarqa pichus prójimon kasqanta. Payqa hinamanta qankuna imaynata Qankuna imaynata entiendesankichis Diospaj palabranta kunan paqarinpi? Yachankichis kanpis chay leymanta intérprete hina, chaypi ley kasan, Génesispi kasan Éxodo, Salmos, Isaías, San Mateo. Sumaqta yachankichis. Imaynata kasanri? Imaynata entiendenkichis? Imaynata qankuna entiendenkichis wawqi masis? Imaynata Diospaj palabranta entiendenkichis? Chay intérprete leymanta hina entienderqa. Payqa munan ruwayta tukuy sunqunwan, tukuy kallpawan payqa munayta munan. Payqa nin ñuqa yachani nispa, ñuqa ruway atini nispa. Chayrayku pitaq kasan runa masinri? Supay hinata payqa ch'awkiyan kunan paqarinpi wawqi masis. Qankuna ukhupipis kikillantaq. Yachankichis sumaqta kanpis Diospaj leyninta, Diospaj qillqasqanta yachankichis kanpis, pero chay intérprete leymanta hina imaynamanta pay wiñay kawsayta taripayta munan? Imaynamanta Diospaj bendicionninta taripay munankichis? Imaynata ruwaspa? Imaynamanta? Hunt'ay munankichis, ñuqa ruwas, ñuqa kawsay atini, ñuqa mantiene atini kawsayniyta, hogarniyta nispa. Kikillantataq entiendespa, mana hinachu kasan wawqi masis. Jesús kayta uyarispa, manchay waqcha titulun kanpis intérprete leymanta, mana payqa yachanchu nispa. Jesús chayrayku payman yachachiyta munarqa. Chaypi huk runa kasarqa, Jerusalenmanta uraykamusarqa Jericoman. Chaypi tarisqa, chaypi tinkusqa suwaswan, chaypi parti wañusqata saqirpasqanku. Sacerdote chayniqta pasaspa mancharikuspa chiqa pasapurqa. Levitapis kayta qhawaspa parti wañusqata chiqan pasapullarqataq. Huk samaritanotaq chayta qhawaspa khuyaqarqa. Chanta vendaykurqa aceitewan hawiykuspa, cabalgaduraman churaykuspa mesonman aparqa. Chaypi parti wañusqata qhawaspa, chanta huk p'unchaypi chaypi chay mesoneroqman pusaspa imata nirqa? Kutimunaykama qhawaripuway allinta nispa nirqa. Astawanchu gastanki chay ñuqa kutimuspa kutichisqayki tukuy imata nispa nirqa. Hinata chanta parlan. Kay historiaqa mana realchu wawqi masi, huk parabolalla kay kasan. Imaraykutaq Jesús hinata parlan parábolas niqta? Parábolas niqta parlan chayqa entiendenaykichispaq. Pay mana allintachu entienderqa. Chay intérprete leymanta entiendenanpaq qhaway qanqa kunan hina entiendenki Diospaq leyninta. Qanqa munanki munakuyta hunt'ay munanki. Kunan kaypi qhaway kayniyta, kay parti wañusqa runa, qan kanki chay runaqa. Pitaq kashan chayri? Chay parti wañusqa. Chay parti wañusqa urmaspa imata ruwayta atinmari? Imata ruway atinmari? Ni ima ruway atinchu. Ma ima ruway atinchu, ñanpi imata ruwanmari? Ari ñuqa Jerusalenmanta uraykamusarqani Diospaj wasimanta, ñuqa t'ukurarqani Diosta saqispa Jerico huk kawsay. Ñuqa kay kawsaypi prosperayta munarqani, chantapis prosperay atirqani. Kunanri urmani, parti wañusqa kasani, salvawayari nispa. Ma ñuqa imatapis ruway atinichu, yanapariwaya nispa payqa mañakurqa. Chaypi qallaykurqa, pitaq qallaykurqa ñawpaqta? Sacerdote. Chay parti wañusqata qhawaspa, huk Salvador hamun nispa. Pitaq kay Salvadori? Huk sacerdote. Pastor hina hamun. Pastor Diospi creenchu? Diospaj munaynin kanchu? Payqa t'ukurirqa yanapawanqa nispa, salvawanqa nispa, hinata payqa suyakurqa. Chay sacerdote chayta qhawaspa imata ruwarqa? Parti wañusqata qhawaspa kayqa suwachu nispa. Chay suwaqa ñuqata ima wañuchiwanqa nispa, mana nispa, payqa manchaywan kasarqa. Chayta qhawaspa imata ruwarqa? Cheqanta riporqa, usqhay ayqerqa. Chay parti wañusqa imaynata chayta qhawaspa t'ukurin? Mana chay pastor sirvinchu nispa. Imapaq sirvin chay pastor pulpitupi parlan Dios, Diosqa munayniyuq ñak'arinan tiyan, imapaq chay sirvin? Chay parti wañusqaqa imapaq sirvin nispa quejakusani. Aswan mana allin kaq kani. Chay parti wañusqa ayqen kanpis, pero ñuqari ma ayqey atinichu, astawan peor paymanta kani nispa. Yanapaway ari, salvaway ari nispa chay mañakurqa. Chayman chayarqa uj samaritano. Samaritanotaq salvarqa. Chayta nisawanchis kunan paqarinpi, imaynatataq hanaq pachaman yaykuyta atinmanri? Kunan p'unchaypi askha runas ruwayta munasanku, Diospaq munayninta junt'ay munasanku. Tukuy runas kayta entiendejkuna kunan paqarinpi, Dios munan paykunaman parlayta. Imata parlay munanri? Qankunaqa parti wañusqa kankichis. Atinkichischu ruwayta manachu? Atinkichischu ruwayta? Mana atinkichischu imatapis ruwayta. Kay wiñay kawsayta hap'inapaq nima ruway atinkichischu. Ñuqanchis suyanallanchis tiyan suyaspari. Samaritanosqa, samaritano hamuspa payqa tukuy imata ruwan. Samaritano imata ruwarqa? Ñawpaqta munay lluqsirqa sunqunmanta, khuyakuy lluqsirqa, manchachikurqa kanpis, chay profeta hina, levita hina ñuqapis wañuyta atini nispa. Pero hinapis paypi hatun munay lluqsirqa, ñuqa salvasqa nispa, wañuchiwachunkupis ñuqa payta yanapay munani nispa. Chay munay paypi lluqsirqa. Chanta vendaykurqa, aceitewan hawiykuspa, chanta aparqa chay chanta animalninpaq pataman churaykurqa. Chay cabalgaduraman pitaq ñawpaqta montaq, pi chaypi kasarqa, chay cabalgadura chayman chay parti wañusqata churarqa. Chayqa punchari niraq chayman churasaspa, pitaq chaypi kasarqa? Samaritano kasarqa chaypi. Imaniyta munan? Ah, samaritano lugarninta qusqa. Piman qurqa chay lugarninta? Chay parti wañusqaman. Maypichus chukusqa kasan? Diospaq wawan. Maypitaq Diospaq churin chukusqa kasan? Reypaq wawan maypi chukusqa kasan? Trononpi chukusqa kasan. Chaynata piman haywarqa? Ñuqanchisman quwanchis. Chanta payqa hallp'aman urayk'amun, Jesucristo hallp'aman hamun. Chay lugarnipitaq ñuqanchista churawanchis. Mayman chanta chura pusan? Mesonman. Mesón mayniq kasan? Mesonqa iglesia kasan. Chayman apawanchis. Hinata apaykachan Diospa siervosninta. Diospa siervosnin yachanku, imata yachanku? Thaniyachiyta, allinyachiyta, qhawariyta, tukuyta. Uj p'unchay hamunman wajyay, mesonero hamuy nisaq. Uj parti wañusqata suyasan La Pazpi, samaritanota riyta munan. Chayta partitawan imata nisanku ruwanankuta? Qhawaripuway sumaqta nispa. Maypitaq mañarqa? Maypitataq nirqa qhawaripuway allinta nispa? Mesonerota, iglesiata. Kutimunaykama iskay denariota ima qurqa. Chanta imata nirqa? Astawan gastanki chayqa ñuqa kutirimuspa qupusqayki nispa. Tukuy kay mesonero imaynata qhawanqari? Imaynata qhawanqa? Kay parti wañusqaqa q'apasan nispa. Bolsilloymanta gastasqa nispa. Imaraykutaq qullqiyta gastasqa nispa. Q'ala gastasqaykita kutirimuspa q'ala pagapusqayki nispa. Imaynatataq pay qhawanqari? Tukuy ima kapusqanta payqa t'ukurin kutichinanta. Mana imata chinkachispa, imaynamanta payta qhawanqa? Mana payqa takañuchu. Payqa tukuy imata gastaspa tukuy kayta kutichinqa. Chaypi salvacionpi mayma ruwaspa ñuqanchis ñuqanchis may salvacionpaq ñuqanchis maymatapis ruwananchischu tiyan, imatachus wawan tatanmanta hap'in, chay munayninta chay ñak'ariyta hap'ispa tatas imata munanku wawasninkupaq, imata uyariyta munanku wawasninkumanta tatas? Pachi, pachi tatay, ñuqa astawan mana allin kani, ñuqaqa wañunaypaq hina karqani, pachi quyki. Chay munayta Señormanta hap'ispa chaqapunchari wawqi masis, chanta chay samaritanoqa sumaqta t'ukurerqa. Imaraykutaq payqa Jericomanta uraykusarqa? Paykunaqa Jerusalenmanta Diospaq wasimanta mayman sanku Jericoman kay pachaman. Imarayku paykuna ripunku? Mana Dioswan ñuqa kawsayta atini, mana Dioswan ñuqa prosperayta atini nispa. Hina paykunaqa corrompisqa kasarqanku. Chay samaritano yacharqa, imata yacharqa? Chay iglesiapi Diospa siervonpi guiata hap'ispa paykuna pasay atinankuta. Pay samaritanoqa imarayku samaritano aparqa chay partiwanchqata chay mesonman aparqa. Chay mesonpi pi suyasan? Mesonero. Guian urapi kawsayninqa prosperanqa. Uj palabratawan mask'arisun, qankunata kanchu? Lamentaciones librota qhawarisun. Lamentaciones librota qhawarisun, Jerusalenmanta kaypi nisawanchis, kinsa t'aqapi uchillayninta ñawirispa, ñuqanmi kani pitachus Dios k'aja phiñakuyninpi castigan chay, payqa pusaykachawarqa, purichiwarqataq mana k'anchayniyuq laqha ñankunata. Chiqamanta tuta p'unchay ñuqaman kutin kutinta makisninta churaykuwan. Payqa aychata qaraytawan machuyachin, tullusnintapis payllataq p'akiran. Payqa llakiywan ñak'ariywan ima sirq'uwan hina muyuykuchiwan, laqhapi saqirpariwan unay wañusqata hina. Ni mayninta lluqsinaypaq corralpi hina wisq'aykuwan, astawan cadenasniyta llasayaykuchin. Chhikata qhaparikusaqtapis mana kasuyta ruwawanchu, mana khusqayta mana uyariwanchu. Dios tukuy imata kawsayninchispi mana saqiwanchischu Israel llaqtakunata hinata nisan. Imarayku hina chay kawsayninkupi kasan, Dios uyarin kanpis o uyarin kanpis paykuna mañakusqasninkuta, pero mana saqenchu. Imaraykutaq pay ma saqenchuri? Imarayku ma saqenchu? Imarayku Dios bendicen Israelta? Pero Israelpaj sonqosnin manchay hatun yasqa. Qhisacharqa Diosta, mana Dioswan tiyay atiyku nispa. Mana paykuna imatapis watunkuchu ni chimpamunkuchu. Bendicionesta qon kanpis paykuna menosprecianku Diosta. Paykunaqa waj diosesta qhatinku munayninkuta ima. Chaypi tukuy imata paykuna chinkachinku. Israel llaqtakuna kawsayninkuta qankuna yachankichis, ¿sí? Imaraykutaq Dios hinamanta ruwarqa, imaynata hina paykunata apaykacharqa? Kaypi qhawarisun. 30 chijlayninpi. Kapsunkichu khuska ñawirisun kayta. Uj iskay kinsa. Payqa mana munasqanraykuchu runasta llakichispa castigan. Señorqa mana waliq ninchu. Carcelpi kaqkunata mana khuyakuspa saruqkunata. Ñuqanchis mana Diospaq sunqunatachu ñak'arinchis Israel llaqtakuna. Imaraykutaq uj kawsaynipi ñak'arin? Diosqa mana munanchu ñuqanchis sufrinanchista. Imaraykutaq hinamanta sufrinkuri? Manataq waliq ninchu. Patapi kaq Dios kawsas kaw patapi kaq Dios qhawamusaqtin runasta waqachiqkunata nillantaq waliq ninchu justiciata q'iwinchu chaykunata. Pejpaj nisqanta junt'akunman, Señorqa hina kananta mana nisaqtin. 38 nin. Qankuna tukuy qankuna kayta ñawirinkichis. Uj iskay kinsa. Tukuy saqra kaq, tukuy allin kaqpis, manachu patapi kaq Diosmanta hamun? Kayta yachachiyta munawanchis Diospaq siminmanta ima lluqsin? Ñuqanchispaqqa saqras y k'achas Diosman Diospaq siminmanta lluqsin. Pero runaspaq sunqunqa manchay hatun yasqa yachayninpi churasqa kashanku paykuna t'ukurinku yachayninkuman hina prosperanankuta chayrayku Diosta saqirparinku. Chayrayku Dios saqirpayta hina entonces kuna tiyay nispa qanqa prosperay atinkichu hina entonces hina tiyay nispa. Qan tukuyma ruway yachankichis hina tiyay nispa hina saqirpayarqa. Charay hinamanta Israel llaqtakuna saqirpayarqa. Kikillantaq kawsayninchispipis Diosqa mana munanchu ñuqanchis sufrinanchista, ma hayk'aq munanchu. Wakin wawqi ninku mana kallpayuq kayku, salvos kayku kanpis hinata tiyanku llullaspa, suwaspa, aychankuman hina paykuna tiyanku. Hinata parlanku kanpis paykunaqa. Bibliapi mana hayk'aq hina parlanchu. Débil, frágil kanpis chay sut'i kasan, pero mana hina tiyananchischu tiyan. Wakinkuna parlanku Adán Evawan imaraykutaq mikhurqanku chay sach'aq puquyninta? Dios munarqa hinata hina parlarsanku wakinkunaqa. Dios munarqachu chay paykuna mikhunankuta? Diosqa paykunaman nirqa sichu chay puquymanta mikhunki chay wañurqanki hinatachu parlarqa? Pitaq munarqa mikhuyta? Adán Eva munarqanku paykunaman gustarqa chay. Paykuna supaywan ch'awkiyachikuspa mikhurqanku. Chanta nirqanku qhisachayta Diosta chanta saqispa chay ñanta rispa chay hucha chawpipi paykuna tiyarqanku. Diosman mana kayqa gustarqachu. Kaypi kikillantaq kay Lamentaciones libropi imaraykutaq chay hinata ñak'arinkuri? Paykunaman chay kawsay gustarqa. Chay aychaq munaynin. Qhisachaspa Diosta, Dios imatataq ninkunan? Dios munan, Dios munanchu kay kawsayta? 30 chijllayniyuqpi nin. Payqa mana munasqanraykuchu runasta llakichispa castigan. Dios munarqachu manachu? Munarqachu manachu wawqimasis? Mana munarqachu. Dios paykunata guiayta munarqa, pero paykuna saruykacharqanku Diospaj guianta, Diospaj palabranta. Paykuna nerqanku munayninkuman hina tiyayta. Chayman chayarqanku chay kawsayman. Qankuna imaraykuchus sufrinkichis nispa kunanqa entiendenkichischu allinta? Munayniykichisman hina, yachayniykichisman hina kunanqa sufrispa uj chijllanimanta pacha ñawirispa kaypi ñak'ariyllapuni nanayllapuni waqayllapuni lluqsin. Diospi hina suyashallanpuni ari pantani nispa. Diosmanta kasan, Diospaj simimanta lluqsin allin kaq mana allin kaq, allin kaq mana allin kaq, Diosmanta kasan, Diosta uyarina tiyan. Uyarisraq Diospaj palabranta uyarispa kay tawa chunka chijllayninpi lluqsin. Kawsayniykichikta allinta qhawarikunanchik, Tata Diospaj mas Tata Diosta mask'ananchik, paymantaq kutirikunanchik. T'ukurispa, imaraykutaq hina tiyasani? Iglesiaman congregaspa, palabrata ima riqsispa kanpis ima ñuqa menospreciani Diosta nispa ñuqakuna kutisaq, Diospaj guianta hap'isaq, Diospaj guianta, Diospaj palabranta, Diosqa bendeciwasun. Amén, wawqi masis. San Lucas tukunapaj chay intérprete leymanta imaynata ñawirinkiri Diospaj leyninta. Señorta munakunaykiwan tukuy sunquykiwan, tukuy kallpaykiwan, tukuy t'ukuyniykiwan imaynataqa ñawirinki Diospaj leynin hina kasan nispa. Ñuqa mana munanichu. Mana kapuwanchu chay sunquy. Mana ñuqa runamasiyta munakuy atinichu. Mana ñuqa atinichu yanapaway ari nispa. Mana ñuqa atinichu administrayta wasiyta yanapaway nispa. Hinamanta Diosmanta suyaspa Dios qusunqachischu manachu bendicioninta wawqi masis? Qusunqachischu? Quwasun ari. Chayrayku Dios wawanta ima kachamurqa wasimanta sayarichispa churiy Jesús sayari nispa maymanta tronomanta uraykamuna tiyan hallp'aman nispa. Chanta chaypi cruzpi ch'aqatasqa wañunapaq. Chay Señor Jesucristo wañuyninpi salvacionta quyta atiwanchis ñuqanchisman. Tukuy huchasninchista pichaspa, chantapis yachaspa Diosqa salvos kanku kanpis, pero paykuna mana kallpayuq kanku. Qankunaqa mana salvakuyta atinkichischu kawsayniykichispi, mana qhawarikuytapis atinkichischu. Mayman chanta pusan? Iglesiaman pusan. Chanta mesonerospaqman pusan. Chaypi Dios saqen tukuy imata. Iglesiaqa mana takanchu kanqa. Dios tukuy imataña qun. Chaqapuni chari ari guiaspa iglesiawan khuska purispa supay ch'awkiyasunkichis kanpis qan k'acha kanki yachayniyuq kanki hinata creechin. Pero haqay tiempopi Señor mana atinichu ñuqaqa puriyta hinata. Mana Señorta munakuy atinichu. Yachani mana atisqayta mana atiniy kanchu yanapaway ari nispa, yanapaway nispa. Chaypi sunqunchista humillaspa ñuqanchis Diospaj yachayninta hap'isunchis. Chanta qhawaspa guiaspa iglesiawan khuska kawsayniykichisqa bendecisqa kanqa. Wasiykichis, negocioykichis, wawasniykichis tukuy niqpi. Diospaj siervon niqta qhawachisunkichis imaynatachus familiayki tiyan, maypipis pipis kachun, Dios tukuy imata bendecin. Chayrayku kunan paqarin kaykama compartisunchis, orasunchis, oraspa tukuchasun chaymanta anuncios kanqa. Tata Dios kunan paqarinpi uyarispa chay intérprete leyniqmanta payqa sumaq riqsirqa kanpis Diospaj leyninta mana atirqachu entendiyta allinta Diospaj sunqunta. Jesucristo munarqa yachachiyta chanta guiayta vidanta kay wiñay kawsayta taripananpaq y chantapis bendición Diospata kananpaq chantapis felicidad kawsayninpi kananpaq. Mana munanichu Diosta munakuyta mana ruway atinichu ñuqaniqta nimatapis. Chaypi chayta reconocispa Dios atin ruwayta, Dios tukuy imata ruway atin. Hap'ispa Diospaj guianta, Diospaj palabranta, ñuqanchis atinchis hap'iyta tukuy bendicionta Diospanta. Chay samaritano salvasqa kasqanmanta pacha waj aparqa ujnejman iglesia nejman pusarqa. Chay iglesiapipis tiyan uj mesonero. Yachan qhawaspa allinta kawsayninchispipis kikillantaj. Diosman gracias qoyku, salvación hap'isqaykumanta pacha, Dios quwayku iglesianta, siervonta, chaypi samayta atini. Chaypi tiyan samayni. Kay pachapi tukuy imata qhawani, chay hina ñak'ariypi ñuqa uj p'unchay kusisqa kashani, uj p'unchay phiñasqa, uj p'unchay sunquy kusisqa, uj p'unchay ch'usaq sunqu ma yachanichimantachus tiyanayta. Pero iglesiawan khuska kaspa, Diospa siervonwan khuska kaspa, guian nejta, palabran nejta, atinchis kapuway, atin kay kayta askha suyay, askha llakikunas kan kanpis kawsaynipi, pero Diospa palabranta uyarispa, askha esperanza kallpachawan. Gracias ta qoyki Dios, salvación hap'isqaymanta pacha, iglesiaykita quwayku, siervoykita saqiwayku. Gracias ta qoyku, Señor Jesucristo sutinpi orayku, amén.